بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أما بعد قوس لمن عند رحمتي على الله سبحانه وتعالى أدك سمبتان ين mulia ini الله kita akan sedikit membahas tentang sebuah peristiwa yang besar yang dikenal dengan peristiwa Ghazwat Badrin al-Kubra perang Badar. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala adapun di antara sebab-sebab terjadinya perang Badar adalah ada sebuah kafilah dagang Makkah yang kembali dari Syam di bawah kepemimpinan Abu Sufyan. Kafilah ini merupakan kafilah yang paling banyak bawaan hartanya tidak berlebihan jika dikatakan bahwa kafilah ini membawa sebagian besar perekonomian penduduk Mekah. Bayangkan saja kafilah ini terdiri dari 100 unta yang dipenuhi harta yang nilai keseluruhannya tidak kurang dari 50 ribu dinar emas. Kemudian kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala kafilah ini dipimpin oleh orang biasa. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwasannya Abu Sufyan bin Harb adalah seorang tokoh utama Makkah. Ditambah lagi, ia dilindungi oleh 30 hingga 40 orang. Kemudian yang ketiga di antara sebabnya kafilah ini melewati Sisi wilayah Madinah pada bulan Ramadan. Oleh kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah membawa pasukan kaum Muslimin yang sangat banyak. Jumlah tentara kaum Muslimin tidak pernah mencapai 200 orang akan tetapi pada perang badar ini jumlah pasukan yang akan berperang mencapai 300an orang 313, 314 hingga sekitar 319 orang pasukan kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada perang ini kaum ansar ikut keluar menyertai kaum muhajirin untuk pertama kalinya Adapun sebelumnya yang keluar untuk berperang hanyalah kaum muhajirin. Begitu juga di dalam perang Badar ini kaum Ansor sendiri yang ingin ikut serta setelah berdiskusi bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hal ini sebagaimana dijelaskan di dalam Sahih Muslim di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengadakan musyawarah. Ketika telah sampai kepada beliau kabar mengenai kedatangan kafilah Abu Sufyan Kala itu Abu Bakar dan Umar menyatakan persetujuan mereka. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menanggapinya sampai akhirnya Sa'ad bin Ubadah seorang pemimpin Khazraj berdiri menyampaikan pendapatnya yang berkata dengan berkata "Kanikah yang Anda kehendaki wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Kata Sa'ad bin Ubadah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, Seandainya anda memerintahkan kami mengarungi lautan, pasti akan kami arungi. Kiranya anda memerintahkan kami pergi ke Berki Al-Ghimad, pasti akan kami pergi juga. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berdi Al-Ghimad adalah tempat jauh yang terletak di arah Yaman. Rasulullah s.a.w. membawa bersamanya bekal persenjataan beliau sallallahu alaihi wasallam membawa dua kuda dan tujuh puluh onta. Beliau membagi pasukannya kepada pasukan muhajirin dan ansar. Bendera pasukan muhajirin diberikan kepada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu dan bendera ansar diberikan kepada Saad bin Muaz radhiyallahu anhu. Adapun bendera pasukan secara umum dipegang oleh Mus'ab bin Umar radhiyallahu anhu. Persiapan ini dilakukan dengan sangat matang dan dengan membawa pasukan yang sangat kuat. Jumlah pasukan kaum muslimin hampir 10 kali lipat dari jumlah kafilah Makkah. Sebagaimana tadi disebutkan bahwasanya Abu Sufyan bersama 30 atau 40 orang yang mengawalnya. Sedangkan jumlah kaum muslimin berkisar antara 313 hingga 319 pasukan. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Para pembawa berita memberitahu bahwa kafilah telah mendekati Badar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus pergi menuju Badar untuk menghalangi kafilah tersebut. Namun Abu Sufyan adalah orang yang sangat cerdas. Dia memiliki mata-mata yang siaga untuk mengabarkan setiap pergerakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin di Madinah. Hingga sampai kepadanya kabar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin telah keluar dari Madinah menuju kafilah namun dia tidak mengetahui lokasi lokasi pasti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekarang. Abu Sufyan tidak membuang-buang waktunya. Dia segera menulis surat ke Makkah meminta pertolongan. Surat tersebut dibawa oleh Dhamdham bin Amr Al-Ghifari. Maka ketika Dhamdham bin Amr Al-Ghifari sampai di Makkah, dia berdiri di atas untanya dan mengoyak-oyak bajunya seraya berteriak. Wahai penduduk Quraisy, Wahai penduduk Quraisy, celakalah unta kalian, celakalah unta kalian. Harta kalian yang bersama Abu Sufyan kini akan dihadang oleh Muhammad dan bersama teman-temannya. Akan aku tidak tahu apakah kalian masih sempat untuk menyelamatkannya. Cepat-cepat beri pertolongan. Maka orang-orang pun yang ada di Makkah segera berhamburan mereka mengumpulkan pasukan perang dari setiap tempat hingga terkumpullah jumlah 1.300 orang. Mereka membawa 100 kuda dan 600 baju perang. Adapun jumlah unta sangat banyak tak terhitung jumlahnya. Akan tetapi setiap harinya mereka menyembelih sekitar 9 atau 10 unta untuk dimakan. Pasukan yang sangat besar jika dibandingkan dengan pasukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang jumlahnya tadi disebutkan antara 313 hingga 319 pasukan. Seluruh tokoh Quraisy ikut keluar dalam perang tersebut kecuali Abu Lahab. Abu Lahab meminta kepada Al-Ansi bin Hisham bin Al-Mughira yang berhutang kepadanya untuk menggantikannya hadir dalam peperangan sebagai bentuk pelunasan hutangnya. Bahkan dalam peperangan ini setan pun membantu mereka. Ketika kaum Quraisy memutuskan keluar membantu kafilah, ternyata mereka khawatir akan pengkhianatan dari Bani Bakar. Hal ini dikarenakan sejak dahulu di antara mereka sering terjadi pertikaian. Kaum Quraisy berkata, jika kami keluar, kami khawatir akan ada Bani Bakar yang menyerang kami dari belakang. Hal ini hampir membuat mereka tidak jadi keluar. Akan tetapi, setan muncul dalam bentuk Furatah bin Malik bin Ju'ashub al-Mudrihi salah satu tokoh Bani Kinana. Dia berkata, aku akan menjadi pelindung kalian dari serangan Kinana yang datang dari arah belakang. Kisah ini sangatnya sahih dan banyak janurnya. Betapa, betapa, banyak setan membantu wali-walinya dalam memerangi kaum muslimin. Namun sejatinya tipu daya setan sangat lemah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat yang ke-76. Ke, yang ke Faqatilu awliya as-syaitan inna kaidah as-syaitan kana da'ifah. Sebab itu perangilah wali-wali setan karena sesungguhnya tipu daya setan itu adalah lemah. Setan telah mendorong kaum musyrikin kepada kehancuran pada perang Badar ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ya'lamu ya junud rabbika illa Dan tidak ada yang mengetahui tentara Tuhanmu melainkan Allah Subhanahu wa taala sendiri di dalam surat Al-Muddaththir ayat yang ke-31. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Begitu juga Abu Jahal telah menjerumuskan dirinya serta para tokoh Makkah lainnya kepada kebinasaan. Kisahnya dengan Umayyah sangat ma'ruf sebagaimana disebutkan di dalam Sahih Bukhari. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu bercerita tentang Sa'ad bin Mu'ad. Dahulu Sa'ad adalah teman dekat Umayyah bin Khalaf. Apabila Umayyah datang ke Madinah, dia akan singgah menemui Sa'ad. Begitu pula Sa'ad Begitu pula bila saat datang ke Makkah, dia akan singgah menemui Umayyah. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, Sa'ad bin Mu'adz berangkat untuk melaksanakan umrah di singgah menemui Umayyah di Makkah. Sa'ad berkata kepada Umayyah, "Perhatikanlah suasana sebentar karena aku akan tawaf di Baitullah." Maka dia keluar bersamanya pada tengah hari. Lalu keduanya berjumpa dengan Abu Jahal. Abu Jahad berkata, Wahai Abu Sofwan, siapakah orang yang bersamamu ini? Umayyah berkata, dia adalah Sa'ad. Abu Jahal berkata kepada Umayyah, mengapa kamu biarkan dia tawaf dengan aman? Sungguh kalian telah membantu orang yang keluar dari agamanya dan kalian juga telah berjanji untuk menolong dan membantunya. Sungguh demi Allah, kalau kamu bukan bersama Abu Sufwan, kamu tidak akan bisa kembali kepada keluargamu dengan selamat. Maka Sa'ad berkata kepadanya dengan penuh amarah, Demi Allah, seandainya engkau menghalangiku tawaf, pasti aku akan menghalangimu mengambil jalan ke Madinah dengan cara yang lebih keras. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Umayyah berkata kepada Sa'ad, Jangan kamu tinggikan suaramu di hadapan Abu Hakam. Dia adalah pembesarnya penduduk lembah ini. Maksudnya Makkah saat berkata biarkanlah kami wahai Umayyah demi Allah sungguh aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innahum qatiluka sesungguhnya mereka kaum muslimin akan membunuhmu Umayyah bertanya di Makkah saat menjawab aku tidak tahu hal ini membuat Umayyah sangat kaget ketika dia pulang kepada keluarganya dia berkata kepada Ummu Safwan tahukah kamu apa yang dikatakan saat kepadaku Istrinya bertanya, "Apa yang telah dikatakannya kepadamu?" Umayyah berkata, "Dia mengaku bahwa Muhammad telah mengabarkan kepada mereka bahwa mereka akan membunuhku." Aku bertanya kepadanya, "Apakah di Makkah?" Dia menjawab, tidak tahu. Umayyah selanjutnya berkata, "Demi Allah, aku tidak akan keluar dari Makkah." kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Ketika kaum Quraisy akan keluar untuk berperang ternyata Umayyah takut untuk keluar bersama mereka dia mengetahui bahwa perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah benar akhirnya Abu Jahal mendatanginya dan berkata wahai Abu Sufyan kamu ini adalah pembesar kaum jika orang-orang melihatmu tidak ikut berangkat maka mereka pun tidak akan ikut berangkat Abu Jahal juga mengutus Uqbah bin Abu Muaid kepada Umayyah Uqbah bin Abu Mu'aid adalah seorang yang sangat jahat. Uqbah membawa wawangian ke hadapan Umayyah. Seraya berkata kepadanya dengan nada merendahkan. Pakailah. Kamu kan perempuan. Umayyah pun marah. Dia malu jika semua lelaki keluar sedangkan dirinya hanya duduk berdiam di rumah. Akhirnya dia pun keluar namun tetap dengan menyusun rencana yang menjamin keselamatannya. Dia membeli, dia membeli unta terbaik di Makkah agar bisa dengan cepat kabur jika ada kesempatan. Ketika dia siap untuk keluar, istrinya berkata, Apakah kamu lupa akan ucapan temanmu dari Yathrib? Dia menjawab, Aku tidak lupa. Di pertengahan jalan, Umayyah berusaha pulang, berusaha berulang kali untuk kembali. Namun Abu Jahal selalu mendatanginya hingga akhirnya dia melanjutkan perjalanannya hingga sampai di Badar dan akhir dari kehidupannya seperti yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritakan Allah Subhanahu wa taala berfirman innahum yakiduna kaida wa akidu kaida sesungguhnya orang kafir itu merencanakan tipu daya yang sangat jahat dengan sebenar-benarnya dan aku pun membuat rencana pula dengan sebenar-benarnya Al-Qur'an surat At-Tariq ayat yang ke-16 Abu Jahal sebagai pemimpin kebatilan telah mendorong pasukannya kepada kebinasaan كتاب قاتسكسي كنز الله سبحانه وتعالى كَانْ انتنطن استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلا تجد لِسُنَّةِ الله تبديلا ولا تجد لسنة الله تحويلا <applause> rencana yang jahat itu tidak akan menimpa selain orang yang merencanakannya sendiri. Tiada lah yang mereka nanti-nanti melainkan berlakunya sunnah Allah yang telah berlaku kepada orang-orang yang terdahulu. Maka sekali-kali kamu tidak akan mendapat penggantian bagi sunnah Allah dan sekali-kali tidak pula akan menemui penyimpangan bagi sunnah Allah itu. Quran surat Fatir ayat 43. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Pasukan Makkah keluar menuju Badar Namun sebelum mereka sampai Datang surat yang kedua dari Abu Sufyan Datang surat yang kedua dari Abu Sufyan Bukankah kalian keluar hanya untuk melindungi harta kalian? Ini isi surat yang kedua kalian yang dikirimkan oleh Abu Sufyan Bukankah kalian keluar hanya untuk melindungi harta kalian? Ketahuilah Sungguh Allah telah menyelamatkannya kembalilah kalian Abu Sufyan mengetahui pergerakan kaum muslimin dia mengetahui bahwa dirinya ditunggu di Badar akhirnya dengan cepat dia mengubah arahnya ke barat melalui tepian pantai laut merah menurutnya masuk dalam suatu pertempuran tanpa ada persiapan sebelumnya tidak akan memberikan keuntungan ketika mendapati surat ini Umayyah dan yang lainnya ingin kembali akan tetapi Abu Jahal mendorong mereka semua untuk tetap melanjutkan perjalanannya. Perjalanannya. Abu Jahal berkata, demi Allah, kita tidak akan kembali hingga kita sampai ke Badar. Kita akan tinggal di sana selama tiga hari. Kita akan menyembeli unta, makan, minum khamar dan memainkan musik kita. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah yang biasa dilakukan oleh para pelaku kebatilan ketika mereka merayakan kemenangan. Berbeda dengan kaum muslimin yang merayakan kemenangan mereka dengan salat, dengan sujud, dengan sujud syukur, bersedekah, memerdekakan budak dan berzikir. Kaum kafir tidak pernah mengingat Allah Subhanahu wa taala baik ketika mereka menang ataupun kalah. Mereka tidaklah berperang kecuali untuk memuaskan hawa nafsu mereka dan meraih tenar. Hal ini semakin tampak jelas dari perkataan Abu Jahal. kata Abu Jahal hingga bangsa Arab akan mendengar tentang kita perjalanan kita dan kekuatan kita sehingga mereka akan senantiasa menghormati mereka ini yang diucapkan oleh Abu Jahal wal billah yang ada di benak Abu Jahal hanyalah ketenaran Allah Subhanahu wa taala berfirman ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط Kata Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat Al-Anfal An ayat yang ke-47. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang keluar dari kampungnya dengan rasa angkuf. Dan dengan maksud riak kepada manusia. Serta menghalang orang dari jalan Allah. Dan ilmu Allah meliputi apa yang mereka kerjakan. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Meskipun Abu Jahal tetap ingin terus melanjutkan perjalanannya akan tetapi beberapa kelompok musyrikin memisahkan diri dari barisan dan menolak untuk melanjutkan perjalanannya kelompok ini dipimpin oleh al akhnas bin Shui Bani Zuhra ikut kembali ke Makkah bersamanya dan jumlah mereka sekitar 300 orang perpecahan yang terjadi dalam kubu kaum musyrikin ini merupakan pertolongan besar dari Allah subhanahu wa ta'ala bagi kaum muslimin Seribu pasukan Makkah yang tersisa pun melanjutkan perjalanannya. Tadinya 1.300 pulang 300 hingga tersisa 1.000. Seribu pasukan Makkah yang tersisa pun melanjutkan perjalanannya hingga sampai mendekati Badar di suatu tempat yang dikenal dengan Al-Ridwatul Quswa. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu sampai dua berita kepada kaum muslimin. Kabar yang pertama, kaburnya kafilah. Kabar yang kedua, kedatangan pasukan Makkah yang terletak dekat dengan badar. Kondisi saat itu sangat menegangkan. Kekuatan kaum muslimin sangat kuat jika melawan kafilah degam yang berjumlah antara 30 hingga 40 orang bersama Abu Sufyan. Namun, jika dibandingkan dengan kekuatan prajurit Makkah yang berjumlah 1000 pasukan, maka kekuatan kaum muslimin sangat jauh. Pilihan yang ada di hadapan kaum muslim hanya dua. Kembali ke Madinah atau tetap maju untuk berperang. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mulai dari sini kita akan benar-benar fokus terhadap beberapa peristiwa yang akan terjadi. Hal ini dikarenakan di setiap kejadian terdapat isyarat kepada sebab-sebab kemenangan kaum muslimin. Seluruh kriteria pasukan yang akan Allah subhanahu wa ta'ala berikan kemenangan terkumpul pada pasukan perang badar. Pasukan muslim Manapun pun yang ingin dimenangkan oleh Allah Azza wa Jalla maka dia harus mengetahui sifat-sifat pasukan perang Badar. Juga hendaknya dia menguasai kandungan surat Al-Anfal dengan baik karena surah ini berbicara tentang perang Badar. Di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat dua pilihan, kembali ke Madinah atau berperang. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam memilih untuk berperang. Hal ini dikarenakan kembali akan memberikan pengaruh negatif yaitu melemahnya jiwa kaum muslimin. Hal ini juga akan menyebabkan kaum kafir akan lebih berani untuk melanjutkan memerangi kaum muslimin. Bukan suatu yang mustahil jika kaum muslimin kembali ke Madinah. Maka kaum kafir akan terus maju untuk menyerang kaum muslimin. Tentunya ini sangat menjadi hal yang lebih berbahaya. Akan tetapi Rasulullah SAW bukanlah pemimpin yang diktator seperti Abu Jahal pemimpin yang diktator selalu memperlihatkan bahwa pemikirannya lebih baik daripada bawahannya dan bersikap seakan bawahannya akan selalu siap memahami bahwa pemikiran dirinya lah satu-satunya yang benar sehingga dia tidak mau membuang-buang waktunya untuk bermusyawarah. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah orang yang diktator meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia terbaik dalam berhukum Namun beliau sallallahu alaihi wasallam tetap bermusyawarah dengan umatnya pada perkara yang tidak ada wahyu yang menjelaskannya. Adapun jika ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala terhadap suatu perkara, maka kaum muslimin tidak boleh untuk bermusyawarah dalam masalah penerapan hukumnya. Apakah dilaksanakan atau tidak? Jika tidak ada perintah dari Allah Azza wa Jalla, maka hendaknya kaum muslimin bermusyawarah. Seluruh pergerakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan bermusyawarah keluarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Madinah untuk menghalang kafir Abu Sufyan adalah hasil musyawarah. Selanjutnya kita akan melihat banyak musyawarah yang diadakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik pada perang Badar ataupun selainnya. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala dapat kita katakan bahawa di antara petunjuk terpenting agar pasukan muslim dimenangkan adalah pengagungan terhadap musyawarah yang hakiki. Bukan sekedar bermain-main dalam musyawarah. Musyawarah yang hakiki adalah yang bertujuan memberi masalah terhadap umat. Inilah musyawarah yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka saling bertukar pendapat, bukan hanya pendapat para pemimpin, namun bertukar pendapat dengan para prajurit secara umum. Di dalam musyawarah tersebut, Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi orang yang pertama mengemukakan mengamuk pendapatnya. Beliau berpendapat untuk mengambil keputusan berperang melawan orang-orang kafir. Begitu juga Para sahabat lainnya mengemukakan pendapat yang sama seperti Makhded radhiyallahu anhu di mana dia mengucapkan sebuah perkataan yang sangat indah. Apa yang dikatakan oleh Makhded? Ia katakan, wahai Rasulullah, berjalanlah sesuai dengan apa yang Allah perintahkan. Sesungguhnya kami bersamamu demi Allah, kami tidak akan mengucapkan seperti apa yang diucapkan oleh bani Israel kepada Musa. Pergilah kamu, pergilah kamu berperang bersama Tuhanmu. Sesungguhnya kami akan duduk di sini. Ini yang diucapkan oleh Bani Israel kepada Nabi Musa. Akan tetapi, kata kepada kami akan mengatakan pergilah kamu berperang bersama kami. Pergilah kamu berperang bersama Tuhanmu. Sesungguhnya kami juga berperang bersamamu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat berbahagia dengan perkataan Nabi. Akan tetapi beliau tetap meminta pendapat dari yang lainnya kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifat kaum muslimin kita dapati bahwa para jurid Islam yang pemberani memiliki beberapa sifat yang harus kita ketahui. Di antaranya adalah sifat yang pertama mereka senantiasa bermusyawarah kepada bermusyawarah satu sama yang lainnya. Tidak hanya keputusan tidak diambil dari pemimpin saja tetapi keputusan itu diambil setelah bermusyawarah bersama pasukan. Kemudian sifat yang kedua adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat yang ketiga adalah optimisme, yang keempat memiliki tekad kuat dan tidak ragu. Kemudian nah, itulah empat sifat Kaum muslimin senantiasa bermusyawarah, beriman kepada Allah, optimisme, memiliki tekad yang kuat dan tidak tidak ragu. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tibalah detik-detik terjadinya perang Badar. Sungguh di antara tanda-tanda pasukan yang hendak meraih kemenangan ada pada pasukan Madinah yang terdiri dari orang yang beriman. Sedangkan tanda-tanda pasukan yang hendak meraih kekalahan terdapat pada pasukan Makkah yang terdiri dari orang-orang kafir. Tidak sampai di sini saja, tanda-tanda itu semakin jelas terlihat pada saat peperangan tersebut akan dimulai. Hari itu adalah hari yang membedakan antara orang-orang yang beriman dan orang-orang kafir. Kedudukan mereka ditentukan di dalam peristiwa tersebut, yaitu pada peristiwa Perang Badar atau disebut juga dengan Yawmul Furqan, hari pembeda. kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki strategi untuk melakukan perang badar strategi yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengintai pasukan kaum musyrikin di badar pasukan kaum musyrikin kini mulai mendekati lokasi peperangan mereka mendirikan perkemahan di pinggir lembah yang jauh dari lokasi badar Tepatnya di sebelah selatan lembah badar Adapun pasukan kaum muslimin berada di dekat lokasi Badar. Lebih tepatnya eh, di pinggir lembah sebelah utara Badar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar radhiyallahu anhu melakukan strategi pengintaian terhadap pasukan perang kaum musyrikin agar beliau sallallahu alaihi wasallam mampu mengetahui tempat pasukan mereka berkumpul. Akan tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam belum mendapatkan informasi yang jelas tentang jumlah pasukan kaum musyrikin serta panglima perang mereka. Akhirnya beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mengutus satu regu yang terdiri dari Ali bin Abi Talib, Az Zubair bin Al Awwal dan Saad bin Abi Waqqas untuk mengintai yang kedua kalinya. Ternyata regu tersebut mampu menangkap dua pemuda dari pasukan musuh

Mereka berada di belakang bukit pasir yang kau lihat itu di pinggir lembah yang jauh. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada mereka, Kanil kau berapa pasukan itu? Keduanya berkata, Kefir banyak. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, Mana berapa jumlah mereka? Keduanya berkata, Lain nadri, kami tidak tahu. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya lagi, Kam yan hauna Berapa banyak unta yang mereka sembelih setiap harinya? Keduanya berkata, yawman tis'an wa yawman asyran, terkadang sehari sembilan, terkadang pula sepuluh. Akhirnya beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-qawm fi ma baina tis'ami'a wal alaf. Jumlah mereka sekitar 900 atau seribu pasukan. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala رسول الله صلى الله عليه وسلم برساله فيك بعد البواب مددر سبوت فمن فيهم من اشراف قريش سيبقى مكه قريش لان ترى فشنو سبوت ما كانت البواب مدد من جواب عتبه بن ربيعه وشيبه بن ربيعه وابو البختري بن هشام وحكيم بن حزام ونوفل بن خويل والحارث بن عامر بن نوفل و تعيمة بن عدي بن نوفل، والنضر بن الحارث، و بن الأسود، و أبو جهل بن هشام، و بن خلاف، و ومنبه و الحجاج، و بن عمرو، و عمرو بن عبد ود. إتلا، ينسبوت كان على أدوابهم دا تالي، تن تن، تنقى قريش يعني، يعني هذا مكة. Setelah itu Rasulullah SAW menghadap kepada para sahabatnya seraya berkata, Hadhihi Makkah, Qad alqat ilaykum afla zakabiliha. Lihatlah bagaimana Makkah telah melemparkan para pembesarnya kepada kalian. Ini adalah motivasi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabat, karena para pembesar-pembesar tersebutlah pada umumnya yang merupakan gembong-gembong penindasan para sahabat ketika di Makkah kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima informasi yang sangat penting tentang pasukan perang kaum musyrikin oleh karenanya beliau sallallahu alaihi wasallam segera mengusun strategi dan mengumpulkan pasukan kaum muslimin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai mengamati kondisi badar untuk memilih lokasi yang tepat bagi pasukan beliau sallallahu alaihi wasallam bahkan beliau sallallahu alaihi wasallam meminta pasukan untuk menempati posisi di tempat yang beliau tunjuk agar strategi beliau sallallahu alaihi wasallam benar-benar berjalan dengan sempurna di medan peperangan itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih sendiri lokasi yang hendak dijadikan komando pasukan kaum muslimin di medan Badar. Pada malam itu keputusan telah mantap. Tiba-tiba seorang sahabat dari kaum Ansar yang bernama Al-Hubab bin Al-Munzir Radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat yang berpengalaman dan ahli dalam bidang peperangan muncul seraya berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, manzilun anzalaka Allah laysa lana an nata'addahu wa la nuqassira 'anhu, am huwa ar-ra'yu wal harb wa al-matira?" Wahai Rasulullah, apakah tempat ini adalah tempat yang diwahyukan Allah Azza wa Jalla kepadamu sehingga kita tidak boleh mengubahnya? dan tidak pula menolaknya? Ataukah ini hanya pendapat dan siasat perang pribadimu? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bain huwa ra'yu wal harb wal makidah." Itu hanyalah pendapat dan siasat perangku. Lalu Hubab al Hubab bin Mudar berkata, "Ya Rasulullah, fa inna hadza laysa bi manzil, walakin inhad hatta taj'al al-qalba kullaha min wara'i dhahrik." ثم غور كل قَلِيبٍ بها إلا قريبا واحدا ثم احفر عليه حوضا فنقاتل القوم فنشرب ولا يشربون حتى يحكم الله بيننا وبينهم جاءت الحباب بن المنذر وهي رسول الله تبت إني بكنا تبت ين تبت Naiklah sedikit sehingga sumber air Kemudian galilah tanah untuk membuat sebuah danau sehingga ketika berperang kita bisa dari sumber air kita sementara mereka tidak memiliki persediaan air hingga Allah memutuskan perkara antara kita dan mereka. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qad asharat ra'i." So, pendapatmu bagus sekali. Akhirnya beliau sallallahu alaihi wasallam pun merealisasikan usulan Al-Hubab bin Al-Mundhir tersebut. Lihatlah كون مسلمين عند رحمة الله سبحانه وتعالى باقي مانا الحباب بن المنذر رضي الله عنه سادت من جاكا إتي كان يا أخلاق برسول الله صلى الله عليه وسلم لهاد بولا باقي مانا كتن دوكا مريكا ينصمتونا كبدا بليو صلى الله عليه وسلم دن فنتاوون مريكا انت حق حق بليو صلى الله عليه وسلم سبني رسول الحباب بن المنذر رضي الله عنه من جلس كان بندباتنا دن سنة جياس دن tanpa ada keraguan sedikit pun. Ia menjelaskan langkah-langkah yang harus ditempuh pada situasi yang sangat genting yang akan menentukan hidup atau matinya seluruh kaum muslimin. Ia mengisyaratkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar pasukan dapat menguasai sumber air yang ada di Badar karena sumber air di tengah-tengah badar pasir merupakan faktor kekuatan yang sangat penting. Oleh karenanya, tak heran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyetujui pendapatnya dan beliau sallallahu alaihi wasallam langsung mengubah strateginya kepada strategi yang diusulkan oleh Al-Hubab bin Al-Mundhir radhiyallahu anhu. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu saja ini memberikan pelajaran kepada kita tentang bagaimana kita memanfaatkan kekuatan besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada masuknya dengan hikmahnya yang luar biasa. Seandainya tidak ada saran atau masukan dari pasukan, Maka Rasulullah SAW tidak tahu lokasi yang tepat untuk dijadikan sebagai medan pertempuran. Dan hal ini akan menimbulkan banyak mudarat kepada kaum Islam seluruhnya. Terlebih lagi kepada Rasulullah SAW. Musyawarah adalah satu cara yang dibutuhkan oleh umat yang hendak menginginkan kebangkitan. Setelah menempati lokasi pertempuran yang disarankan oleh Al-Hubab bin Muzir radhiyallahu anhu, Maka para sahabat memberikan isyarat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendirikan tenda. Tujuannya adalah agar beliau sallallahu alaihi wasallam dapat mengamati jalannya peperangan. Pada situasi yang sangat mematikan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menjauhkan diri dari pasukan perangnya. Padahal beliau sallallahu alaihi wasallam merupakan satu-satunya panglima tertinggi sekaligus nabi dan rasul.

kalian berlindung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah orang yang paling gigih berperang pada hari itu. Tidak ada seorang pun yang lebih dekat dengan pasukan kaum musyrikin pada daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bagaimana kondisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama pasukan kaum muslimin bertempur melawan musuh di medan peperangan yang sengit kala itu. Beliau sallallahu alaihi wasallam selalu bersama para sahabat di dalam segala kondisi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasukan kaum muslimin diliputi rasa tenang, turunnya hujan dan rasa kantuk. Inilah yang membuat kaum muslimin diliput diliputi rasa tenang. Allah Subhanahu wa taala firmankan hal ini dalam Quran surat Al-Anfal ayat yang ke-11. Allah Subhanahu wa taala berfirman إذا يغشيكم النعاس أملة منه وينزل عليكم من السماء ماءات وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم وليربط على قلوبكم ويثبت به الاقدام. فاتى الله سبحانه وتعالى بنتره. كَتِكَ الله من جريكتك اليانم انتك سبجيسواتو بانان رمان dan Allah menurunkan kepada kalian hujan dari langit untuk menyucikan kalian dengan hujan itu dan menghilangkan dari kalian gangguan-gangguan setan dan untuk menguatkan hati kalian dan memperteguh dengannya telapak kaki kalian. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pada waktu malam menjelang terjadinya perang badar Terjadi dua hal yang sangat menakjubkan di lokasi peperangan tersebut yaitu pertama rasakan tuk yang hebat menyerang kaum muslimin yang kedua turunnya hujan di waktu yang bersamaan dengan rasakan tuk yang mereka rasakan rasakan tuk yang hebat menyerang kaum muslimin pada malam hendak terjadinya perang badar setelah pasukan kaum muslimin tiba di lokasi peperangan dan mendirikan tenda untuk istirahat tiba-tiba rasakan tuk yang sangat berat menyelimuti mereka sehingga pada malam itu mereka kaum muslimin tertidur dengan pulas. Yang kedua, turunnya hujan di waktu yang bersamaan dengan rasakan tuk yang mereka rasakan. Jarak perkemahan kaum muslimin dengan perkemahan pasukan musuh sangat dekat. Namun kaum muslimin tiba-tiba eh, namun kaum muslimin tiba di tempat tersebut dengan sangat tenang tanpa ada rasa gentar rasa tuk yang menyerang kaum muslimin sangat mengejutkan. Mereka tertidur dengan lelap di lokasi yang esoknya akan terjadi peperangan yang sangat terkenal di sepanjang sejarah yaitu Perang Badar. Kita sangat paham dengan kondisi seseorang. Jika anda menghadapi suatu hal yang penting, maka dia akan sibuk. Merasa tidak nyaman dan bahkan mungkin ia tidak bisa tidur. Meskipun sebenarnya ia berada di tempat dan situasi yang sangat aman dan menyenangkan. Namun yang terjadi pada pasukan kaum muslimin sangat berbeda dan menakjubkan. Mereka tertidur lelap. Padahal mereka tahu bahwa besok mereka akan berperang melawan pasukan yang jauh lebih banyak dan buat persenjataannya. Bahkan mereka tidur di lokasi peperangan tersebut. Subhanallah, ma'asyiral muslimin, kaum muslimin yang dirahmati oleh al Allah Subhanahu wa taala. Suasana itu benar-benar hening dan menakjubkan mereka tidak memikirkan jumlah pasukan musuh mereka tidak disibukkan dengan berbagai berbagai macam cara untuk berperang mereka tidak disibukkan dengan bagaimana taktik perang yang akan mereka gunakan mereka tidak memikirkan anak-anak dan istri mereka mereka tidak disibukkan dengan perniagaan yang mereka tinggalkan apalagi disibukkan dengan perniagaan yang mereka tinggalkan mereka tidak disibukkan dengan perniagaan yang mereka tinggalkan, apalagi disibukkan dengan memikirkan diri mereka sendiri. Dan pada kenyataannya mereka terlelap tidur pada malam itu. Semua sahabat dan pasukan perang dari kaum muslimin tertidur, kecuali Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala, semalam suntuk beliau sallallahu alaihi wasallam senantiasa beribadah dan berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar memenangkan pasukan perang orang-orang yang beriman. Di sisi lain, sangat berbeda kondisi pasukan kaum musyrikin. Pada malam yang sama, mereka tidak bisa tidur. Besok menjadi hari yang sangat mencekam bagi mereka. Di samping itu, mereka sama sekali tidak yakin dengan peperangan yang akan terjadi. Banyak pertanyaan yang terkumpul di benak mereka, untuk apa sebenarnya mereka memerangi kaum muslimin? apa tujuan mereka berperang? Apakah demi Hubal, Lata dan Uzzat? Ataukah mereka berperang untuk kepentingan apa muka Quraish Syekh Abu Jal? Ja atau karena kafilah dagang sedangkan kafilah saat itu telah aman. Jadi untuk apa berperang? Mereka mulai berpikir bahawa mungkin besok mereka akan mati atau menjadi tawanan perang atau terluka atau malah melarikan diri dari peperangan. Sungguh saya disayangkan jiwa yang sakit yang penuh ketakutan ini. الله سبحانه وتعالى برفرمان لدلّم سورة الحج آية 31 وما يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتطفه الطير أو تَهْوِي به الريح في مكان سحيب قال الله سبحانه وتعالى تعالى siapa tersekutukan sesuatu dengan الله maka adalah ia seolah-olah jatuh dari langit lalu disambar oleh burung atau angin ke Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu pula dengan turunnya hujan pada malam itu sangat diluar dugaan. Wilayah badar hanyalah berubah lembah kecil. Wilayah badar hanyalah berubah lembah kecil. Satu awan yang berukuran kecil saja mungkin bisa menutupi seluruh wilayah lembah tersebut. Tetap saja turunnya hujan di lembah badar pada malam itu sangat menakjubkan bagi siapa saja yang melihatnya. Gerimis hujan turun dengan lembut, membasahi bumi yang menjadi lokasi perkemahan pasukan kaum muslimin namun sebaliknya hujan turun dengan sangat lebat disertai badai di lokasi perkemahan pasukan orang-orang kafir sehingga kepanikan dan ketidaknyamanan mereka pun semakin bertambah pada malam itu kaum muslimin lindungi oleh Allah esok harinya kaum muslimin dapat memanfaatkan air hujan yang turun kepada mereka mereka dapat minum dari air tersebut mereka mandi dari air tersebut. Hujan yang turun pada malam itu menjadikan pasir mereka berkemah menjadi kokoh dan memantapkan kaki mereka untuk berpijak. Hingga sirnalah waswas -was setan dari dalam diri mereka. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surat Al-Anfal ayat yang ke-11 tadi. وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَا أَنْ لِيُطَاهِرَكُمْ بِهِ wa yudhibu ankum rizza ash-shaytan wa yarqita ala qulubikum wa yuthbit bihi al-aqdam kata allahu subhanahu wa ta'ala dan Allah menurunkan kepadamu hujan dari langit untuk mensucikan kamu dengan hujan itu dan menghilangkan dari kamu gangguan-gangguan syaitan dan untuk menguatkan hatimu dan dengan memperteguh dengannya tapak kakimu Adapun hujan lebat yang turun pada malam tersebut menyisakan rasa sakit bagi pasukan orang-orang kafir. Mereka tidak bisa bebas bergerak. Hujan tersebut membuat mereka malas untuk beraktivitas dan tidak ada gairah untuk berperang melawan pasukan kaum muslimin. Para muslimin, kaum muslimin yang dirahmati oleh al Allah Subhanahu wa taala, sebagian ulama berpendapat bahawa hujan ini pun dalam rangka mensucikan kaum muslimin. Karena ternyata di antara kaum muslimin ada yang berhadas kecil dan ada juga yang berhadas besar atau junub. Karena kita tahu terkadang orang kalau lelah bisa jadi junub dan datang setan membuat mereka gelisah. Di antara bisikan setan adalah kalian akan berperang tetapi kalian junub sedangkan tidak ada air. Lalu bagaimana mau mandi? Maka Allah subhanahu wa ta'ala turunkan hujan Sehingga hujan tersebut digunakan sahabat yang junub untuk mandi Akhirnya mereka pun tenang Bahkan bisikan setan tentang junub pun dihilangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala

نستظل تحتها من المطر وبات رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو ربه عز وجل ويقول اللهم انك ان تهلك هذه الفئه لا تعبد قال فلما طلع الفجر نادى الصلاه يا عباد الله الصلاه عباد الله فجاء الناس من تحت الشجر والحجف فصلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Waharudzainul kitab. Lalu di malam hari hujan gerimis pun turun. Kami pun berlindung di bawah pohon dan di bawah perisai untuk bernaung dari hujan. Malam itu semalam suntuk Nabi saw berdoa kepada Rabbnya. Beliau berkata, Ya Allah, jika Engkau membinasakan kelompok ini, maksudnya kaum Muslimin, maka Engkau tidak akan lagi disembah tatkala terbit fajar maka beliau menyeru salatlah wahai hamba-hamba Allah maka orang-orang pun berdatangan dari buah pohon dari buah perisai lalu nabi mengimami kami salat dan nabi menyemangati kami untuk berperang kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala setelah mereka salat subuh nabi pun sallallahu alaihi wasallam mengatur barisan para sahabat untuk siap berperang Karena itu kalimat yang pertama diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbul alamin. Beliau sallallahu alaihi wasallam berdoa di hadapan kaum muslimin sekaligus membangkitkan jiwa mereka untuk selalu ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Satu-satunya zat yang dapat memberikan pertolongan kepada mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangan beliau seraya berdoa, "Allahumma hadhihi Quraisy" قد أقبلت بخيلائها وفخرها تحاجك وتكذب رسولك اللهم فنصرك الذي وعدتني اللهم أحنهم الغدا Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Allah, inilah pasukan Quraisy datang dengan segala keangkuhan dan kesombongannya. Mereka menentangmu dan mendustakan Rasulmu. Ya Allah, Penuhilah pertolonganmu yang telah engkau janjikan kepadaku. Ya Allah, binasakanlah mereka pada hari ini. Sejak keluar dari Madinah menuju Badar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak henti-hentinya berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar memberikan kemenangan kepada pasukan kaum muslimin. Beliau senantiasa berdoa, Allahumma innahum hufatun fahmilhum, Allahumma innahum uratun faksuhum, Allahumma innahum ji'aun fa'ishbi'hum. Ya Allah sesungguhnya mereka tidak beralas kaki maka berikanlah hewan tunggangan kepada mereka. Ya Allah sesungguhnya mereka tidak berpakaian dengan baik maka berilah pakaian yang layak kepada mereka. Ya Allah sesungguhnya mereka lapar maka kenyangkanlah mereka. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah sebelum berperang beliau sallallahu alaihi wasallam berdoa dan bahkan di pertengahan peperangan yang sedang berkejamuk beliau bertambah khusyuk dan sungguh-sungguh di dalam berdoa. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangan beliau tinggi-tinggi dan menghadap kiblat seraya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam la tu'bad fil ardi. Ya Allah Penuhilah apa yang engkau janjikan kepadaku. Ya Allah, datangkanlah apa yang engkau janjikan kepadaku. Ya Allah, jika pasukan Islam yang berjumlah sedikit ini musnah, niscaya tidak ada lagi yang akan menyembahmu di atas muka bumi. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau sallallahu alaihi wasallam terus berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan menengadahkan tangannya hingga selendang beliau sallallahu alaihi wasallam terjatuh dari kedua pundaknya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikian khusyuknya dalam bermunajat kepada Allah, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu pun mendatangi beliau sallallahu alaihi wasallam dan mengambil selendang beliau sallallahu alaihi wasallam yang terjatuh di tanah, lalu meletakkannya kembali di atas pundak beliau sallallahu alaihi wasallam. Dengan halus dan penuh kelembutan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memegang pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, "Ya Nabi Allah, kafat munashadatuka rabbak" فإنه سينجز ma ما وعدك Wahai Nabi Allah, sungguh munajatmu kepada Rukmu sudah sangat cukup. Sesungguhnya dia pasti akan menepati janjinya kepadamu. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah. Kita bisa memperhatikan apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Bagaimana kesungguhan dan pengorbanan beliau SAW berdoa sepanjang perjalanan dari Madinah hingga peran badar berkecamuk. Abu Bakar radhiyallahu anhu pun kasihan kepada beliau shallallahu alaihi wasallam yang tak henti-hentinya berdoa. Sejatinya bukan hanya Rasulullah saw saja yang memanjatkan doa kepada Allah azza wajalla, bahkan para sahabat pun yang merupakan pasukan perang, seluruhnya tak henti-hentinya berdoa kepada Allah azza wajalla. Jadi seluruh hati pasukan kaum muslimin telah terikat dengan Allah azza wajalla. على الله سبحانه وتعالى بر فيرمان سورة الأنفال آية إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. فتال الله سبحانه وتعالى إذ تستغيثون ربكم إن فاستجاب لكم أني ممدكم من sesungguhnya aku akan mendatangkan bala bantuan kepada kamu dengan seribu malaikat yang datang berturut-turut. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah. Ayat tersebut menjelaskan bahawa seluruh pasukan kaum muslimin memohon pertolongan kepada Allah Azza wa Jalla. Tentu saja ini menjelaskan tentang sifat-sifat pasukan yang hendak mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara sifat yang mereka miliki pada saat itu adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan keyakinan dan keteguhan hati mereka secara total bahwa Allah Azza wa Jalla adalah satu-satunya zat yang memberikan pertolongan dan kemuliaan kepada mereka. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tibalah saat pertempuran, tepatnya pada hari Jumat pada tanggal 17 Ramadhan tahun kedua Hijriah. Dua pasukan kini saling mendekati lokasi peperangan. Lalu mereka bertemu dan saling berhadapan. Sudah difahami bersama adanya bahwa sebelum peperangan dimulai. Kedua pasukan akan saling mengutus utusan untuk melakukan duel tanding. Duel yang pertama seorang dari bas, dari pasukan kaum musyrikin yang bernama al aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi berdiri menantang dan mengejek pasukan kaum muslimin. Dia bersumpah akan membunuhi pasukan kaum muslimin dan akan meminum dari persediaan air mereka. Dia bersumpah dengan mengatakan "U'al-hidullah" لَأَشْرُبَنَّ مِنْ حَوْضِهِمْ أَوْ لَأَهْدِمَنَّ أَوْ لَأَمُوتَنَّ دونه. Saya berjanji kepada Allah akan minum dari tempat persediaan air minum kongus Atau saya akan menghancurkannya Atau saya akan mati demi-Nya Bisa kita lihat seberapa jauh kesesatan mereka Perlawanan, pengorbanan sekaligus persiapan untuk menjemput kematian Semata-mata untuk tujuan yang batil Allah Subhanahu wa taala firman kan di dalam Quran surat Fatir ayat yang ke-8 afa man zunyira lahu su'u amalihi fa ra'ahu hasana maka apakah orang yang dijadikan setan menganggap baik pekerjaannya yang buruk lalu dia meyakini pekerjaannya itu baik sama dengan orang yang tidak ditipu oleh setan Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi berdiri hendak membuktikan sumpahnya tersebut akhirnya singa Allah azza wa jalla yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu maju meladeni tantangan orang musyrik tersebut. Hamzah radhiyallahu anhu menyerangnya dan menyabet betis orang kafir tersebut hingga terpotong. Al Aswad tidak putus asa untuk melaksanakan sumpahnya. Ia masih berusaha merangkak untuk meraih Sumber air badar, namun sungguh malang nasibnya Hamzah radhiyallahu anhu mengejar dan membunuhnya sebelum ia sampai kepada sumber air tersebut. Inilah permulaan yang sangat menentukan dalam peperangan sebelum perang badar itu dimulai. Kau muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala, duel yang kedua yaitu Utbah bin Rabiah, Shaybah bin Rabiah, dan Al Walid bin Utbah maju untuk berduel ketiganya merupakan petarung kuat di Mekah. Satu hal yang menakjubkan adalah perhatian orang-orang kepada Utbah bin Rabi'ah. Ia merupakan orang terpandang di tengah-tengah suku Quraisy. Wawasannya amat luas, pemikirannya sangat tajam dan kecerdasannya di atas rata-rata. Ia termasuk seorang yang melarang kaum Quraisy untuk mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melarang mereka untuk memerangi beliau sallallahu alaihi wasallam ia berkata sesungguhnya laki-laki itu bukanlah penyair, bukan dukun, bukan penyihir dan bukan pendusta. Yang dimaksud adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utbah bin Rabi'ah adalah satu-satunya pembesar Quraisy yang menolak ajakan ikut serta di dalam perang Badar hingga ia menghabiskan waktunya untuk mendebat orang-orang musyrik terkait dengan perang Badar. Sampai-sampai sebelum peperangan dimulai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihatnya dari kejauhan dengan menaiki unta merah berkata sampai-sampai sebelum peperangan dimulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihatnya dari kejauhan dengan menaiki unta merah dan berkata tentangnya im yakun fil qaumi ahadun ya'muru bi khairin an yakuna sahiban jamal ahmar kata beliau jika dalam rombongan mereka ada seorang yang memerintahkan kepada yang baik maka mudah-mudahan dialah orangnya yang menunggal unta merah tersebut. Dan dalam riwayat yang lain disebutkan, in yakun fi ahadin alqawm khairun fa inda sahib aljamal ahmar in yuti'uhu yarshudu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika ada kebaikan pada salah seorang dari kaum tersebut, maka kebaikan tersebut berada pada pemilik unta merah tersebut. Jika mereka mau patuh kepadanya, niscaya mereka akan selamat. Sangat disayangkan orang-orang musyrik enggan mematuhi pendapat Uthbah bin Rabi'ah dan mereka tetap antusias untuk ikut serta dalam perang Badar. Lebih parahnya lagi, ia sendiri justru mengikuti pertempuran tersebut dan enggan untuk mundur kembali ke Makkah seperti yang dilakukan oleh Al-Aqnas bin Shuraik. Bertambahlah di sialnya ternyata ia termasuk orang yang maju dari barisan pasukan kaum musyrikin untuk berduel. Padahal ia memiliki penyakit kronis pada perutnya. Kau Muslimin yang dirahmati Allah. Uthman bin Rabi'ah adalah seorang yang pandai dan bijak dalam berfikir, tapi ia sendiri tetap mengikuti arus kebanyakan orang yang ikut serta dalam pertempuran yang bergengsi tinggi tersebut. Eh, jika orang-orang mengatakan baik, maka ia juga mengikutinya, dan jika mereka berbuat buruk, maka ia juga mengikutinya. Ia memiliki pendirian yang lemah, tidak memiliki pendirian tetap, dan ternyata dirinya mudah goyah bagaimanapun kondisinya inilah jalan yang ia tempuh dan ia termasuk orang-orang yang celaka. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga orang pemberi tersebut keluar dari barisannya menantang kaum muslimin untuk berduel. Maka mereka pun disambut oleh pemuda ansar yaitu Auf bin Muawwid yang keduanya adalah anak dari Al-Harith dan ibu mereka namanya Afra dan Abdullah bin Rawaha. Namun ternyata tiga orang musyrik tersebut tidak terima bertarung dengan para pemuda Ansar seraya berkata, kami tidak punya urusan dengan kalian. Kami ingin para pemuda dari kaum kami. Maksudnya dari kaum Muhajirin. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Kum ya Hamzah, kum ya Ali, kum ya Ubaid bin Harith. Majulah wahai Hamzah, majulah wahai Ali, majulah wahai Ubaid bin Harith. Setelah itu ditanyakan kepada tiga orang dari kaum muslimin. Siapakah kalian? Lalu mereka menyebutkan nama mereka masing-masing. Dan barulah tiga orang dari kaum musyrikin berkata. Akfa'un kiram. Nah, ini baru sepadan dan mulia. Ubaidah bin Al-Harith radhiyallahu anhu adalah sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu adalah paman beliau sallallahu alaihi wasallam dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu juga merupakan sepupu beliau sallallahu alaihi wasallam. Ketiganya adalah kerabat beliau sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu adalah saat-saat perang yang menegangkan. Pemimpin pasukan berikut sanak saudaranya benar-benar hidup berbaur dengan kebanyakan orang dan ikut serta dalam beberapa masalah-masalah kaum -masalah. muslimin ini menunjukkan bahawa Nabi SAW sebagai pemimpin justru

Fathkan kala wa'hid, nahu ma'cahaba, thumm milna' al walid, fakatlna'u, wahtmalna'u ubaidah. Hamza berhasil membunuh Uthbah, Abu berhasil membunuh Shaybah, sedangkan Ubaidah serta al walid saling bergantian menebaskan pedang dan masing-masing melukainya serta melemahkan lawannya. Kemudian kami mendatangi al walid, kami membunuhnya, lalu kami membopong Ubaidah kembali ke pasukan. بركيتا لنندعي الله سبحانه وتعالى من غرنكا في المنيا هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامئ من حديد انينا بوغولونغن بوغولونغن مؤمن دن كافر كافرين برتنكر مركاسين برتنكر من غنايتها Maka orang kafir akan dibuatkan untuk mereka pakaian-pakaian dari api neraka, disiramkan air yang sedang mendidih ke atas kepala mereka. Dengan air itu dihancurkan, dihancur luluhkan segala apa yang ada dalam perut mereka dan juga kulit mereka dan untuk mereka jambuk-jambuk dari disi. Quran Surat Al-Hajj ayat 10 hingga uh, 21. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Akhirnya setelah duel tadi duel yang kedua tadi terjadi maka duel tersebut dimenangkan oleh Hamzah, Ali dan Ubaidah radhiyallahu anhum dan pada akhirnya peperangan dimenangkan oleh kaum muslimin setelah uh, perang duel tadi kemudian uh, Kemudian perang mulai berkecamuk dan peperangan dimenangkan oleh kaum muslimin. Adapun 14 kaum muslimin gugur sebagai syuhada, 70 orang musyrikin tewas, 70 orang musyrikin ditawan, kaum muslimin mendapatkan banyak ghanimah. Inilah mungkin yang bisa disampaikan dari peristiwa perang Badar yang sangat mulia ini peperangan yang sangat sedikit <Sessis> jumlahnya kaum muslimin namun Allah subhanahu wa ta'ala menolong kaum muslimin yang jumlahnya lebih sedikit tersebut kemenangan ini tentu tidak lain ada pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum wa sallallahu wa sallam ala nabijina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin